Изӕртӕ хорз телекӕстӕ сымах кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Ныфс мӕ искӕйы ныссисуӕй лорзондӕр алӕвӕрд. Абон мах цины стъӕлфӕнтагурӕг фӕуазӕг стӕм ӕвддӕсӕм рӕвдауӕндонмӕ. Цыран нын саив зардӕй нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уыдон абон хайад райсдзысты нӕ викторинӕйы. Райдыдтам. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕввахсдӕр бабадут телевизортӕм, теннис нӕм тынг цымыдисон. Нӕ алӕвӕрды хайад исынц дыууӕ командӕйы, уыдон дыууӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ. Ныр та уал базонгӕ семӕ. Куыд хуыйны нӕ фыццаг командӕ? Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Алантӕ, нӕ дыккаг командӕ та? Цӕй ӕмӕ базонгӕ нӕ командӕтимӕ. Плитӕ Ибрагим. Мӕ ксистырӕт судзынӕ. Дӕхи тыххӕй мӕм рдзур. Ксистырӕт судзынӕ. Цы дӕ фӕнды? Милиционер. Али. А фамилия? Али Турабов. Меня зовут Саша. А фамилия как? Александр. Ивоева Вероника. Челых Сатай. Дӕ ном та? Мария. Мария. Вика. Хурева. Хурева Вика. Мӕ Вика куы цудзынӕ Садикӕй. Ныв кӕнын байдӕут. Нывы. Эти? Хъазгӕ Ахуыргӕнджытӕ та цы фӕамонынц? Еще занятия проводим. Стихи учим. Давачила Василий Иванович. Молодец. Today first one. Jawab is that. Хыбешина Сафа. Сафа кшиштерет судзына та. Цӕмӕй кусдзынӕ? Дохтырӕй цӕмӕ? Царӕздзынӕ дохтырӕй? Молодец. Плива Алана. Алана кшиштереты та судзына. Алло. Цӕмӕй кусдзынӕ? Мамае. Мамая кусдзынӕ? Да. Молодец. Амели. Я говорю Амели, зови себя. Ты та? Садикы тыххӕй ма мын радзур цы фӕразын байдауд садикы? Кӕсын. Цымӕ кӕмӕн мӕ хӕрын? Молодец. Гуляева Лира. Масаху Гайба. Мамӕ ныххуыс кӕнын байдас хӕдзары, мӕ цытӕ фӕразыс? Иглушкӕтӕ бафснайын. Уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ командӕтӕн ис девизтӕ дӕр. Куыд у уӕ девиз сымахӕн, алантӕн? Уӕ девиз куыд у? Ахӕм девиз командӕ алантӕн. Ныр та байхъусӕм сӕрмӕттӕм. Киса бахызтам тыхджын, фидар, хъаруджын, ныфсджын. Ныфсджын сты дыууӕ командӕ дӕр. Уӕддӕр райдыдта нӕ викторина, нӕ фыццаг раунды уыци-уыциутӕ. Уымӕй зондджындӕр сырд нӕй, зымӕджы кӕны фынӕй, уалдзӕджы вӕййы лӕмӕгъ, цавӕр сырд у, уый ма зӕгъ. Арс загътой команда Скифтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъусӕм. Йе рагъ у къуыбырджын даргъ. Ахӕсдзӕн цыфӕнды уаргъ, цума бацума йӕм цу, бакӕндзӕн дыл дардӕй ту. Теуа. Теуа загътой команда Скифтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъазӕм дарддӕр. Уӕдӕ хъусӕм. Йе мбӕлттӕй фӕлыгъди дард ӕмӕ райхъуысти Хъуыдат, февзӕрди йӕ бынаик, уый хӕдзарон маргъ у. Карк. Карк загътой командӕ Алантӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Маргджыны взаг, маргджын дзых, ис йӕ буары йӕ тых, йӕ мӕттаджы тынг нылхъивы, алаз йӕ дарӕс ивы. Калм загътой командӕ Алантӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Кӕцы командӕ рамбулдзӕн, цыдӕрӕй нал хъусын. Кӕцы командӕ рамбулдзӕн? Ис дыууӕ стыр къусы сӕрӕн, джунгли Африкӕйӕ цӕрӕн, сырддоны йын фенӕн ис, даргъ фындзыл фӕкӕнӕм дис. Пӕл. Пӕл загътой командӕ Скифтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. У йӕ кӕрц фӕлмӕн хӕмпус, даргъ йӕ рихи, даргъ йӕ хъус. Тӕрхъус. Тӕрхъус загътой командӕ Скифтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунды циу-циутӕ, ныр та у нӕ дыккаг раунд, кӕцы хуыйны хинӕйдзаг фарстытӕ. Хъазӕм! Ӕз ын зӕгъдзынӕ фарст, уым ис ӕртӕ дзуаппы, уыдонӕй сӕ иу у раст. Хъусӕм. Чи ӕхсыны дӕндӕгтӕй хъӕбӕр ӕхсӕр? Ӕхсӕрӕг, куыдз ӕви гӕды? Тыртын. Тыртына загътой командӕ Скифтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Куыд хуыйны сӕгъы лӕппын? Байраг, сӕныкк ӕви къӕбыла? Сӕныкк загътой командӕ Алантӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Арвыроны цал хуызы ис? Авд, ӕртӕ ӕви дыууӕ? Авд загътой командӕ Алантӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъазӕм дарддӕр. Уӕдӕ хъусӕм. Салдтон куыд хонынц? Мит, цыхцырӕг ӕви их? Их. Их загътой команда Скифтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд, кӕцыйы у ныв кӕнын, уарзут ныв кӕнын? Уӕдӕ уын зӕгъдзынӕн уыци-уыци хъӕрӕй нӕ кӕнӕм, фӕлӕ йын йӕ дзуапп кӕнӕм ныв. Уый вӕййы арвыл. Боны вӕййы арвыл мӕ тынг тавы. Вӕййы тӕвд. Нӕ рауныв кӕнын йӕ дзуапп уыдис хур, дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Алантӕ. Уӕдӕ фӕцис нӕ рауныв кӕнын, ныр та у нӕ раунд базон-базон. Ацы къоппийӕ мидӕг ис цыдӕр фенонӕй, цы дзы ис, уый вӕййы хъӕды у стыр мӕ цӕмбой дофта. Цымӕ кӕны фынӕй? Арс. Нӕ раунд базон-базон йӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Алантӕ. Хорз ахъазыдыстӕм? Цӕй, ныр та аралдзбалиц кӕнӕм, фӕнды уӕ? Уӕдӕ ныр та у нӕ раунд эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам. Хорз арӕхстдзинад равдыстой нӕ раунд эстафетӕйы дыууӕ командӕ дӕр, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Алантӕ. Хорз ахъазыдыстӕм эстафетӕйӕ. Цӕй, ныр та ахъазын кӕнӕм ахуыргӕнджыты фӕнды уӕ? Уӕдӕ ныр та у ахуыргӕнджыты хъазт хъазӕм. Райдыдтам! Нӕ раунд ахуыргӕнджыты дыууӕ ахуыргӕнӕг дӕр ахъазыдысты хорз, фӕлӕ фӕуӕлахиз сты командӕ Скифтӕ. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, бахӕццӕ стӕм финалмӕ. Нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ. Уый хъуамӕ сывӕллӕттӕ ныффыссой. Нӕ финалы дзырд уыдис пыл, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕлы, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст. Ура! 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 Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ цӕмӕ базонӕм нӕ командӕтӕн сӕ хыгъд. Фыццаг уал базонӕм командӕ Аланты хыгъд. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, аст. Аст. Сымахӕн сты аст алантӕн. Ныр та нымайӕм командӕ Скифтӕн. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, аст. Рамбылдта хӕлардзинад. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ боны алӕвӕрды фӕуӕлахиз хӕлардзинад ӕмӕ командӕ Алантӕн лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Командӕ Скифтӕн та ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, ныфс мӕ ис, уӕ рӕстӕг ын кӕй бахъӕлдзӕг кодтой ацы чысыл хуртӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ уӕ зӕрдӕты алыхатт дӕр цины стъӕлфӕнтӕ.